тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пурнӑҫпа пӗр тан пымалла. Республикӑри пур шкула та хальхи стандартсене пӑхӑнса ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Аграрисене студентсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗр улмине юр айне хӑварма парас мар тесе аслӑ шкулсенче вӗренекенсем те туслӑ йышпа хире тухнӑ. Ҫул-йӗр асӑрхануллӑ пулма ыйтать. Пӗр уйӑхра ҫеҫ тӑватӑ ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Хӗрлӗ Чутай районӗнче пулчӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсене юсассипе тата хӑтлӑлатассипе ҫыхӑннӑ ыйтупа канашлу иртрӗ кунта. Унта район, хула ертӳҫисем, депутатсем те хутшӑнчӗҫ. Хӗрлӗ Чутай вӑтам шкулӗнче сумлӑ хӑнасене чи малтан пӗлӳ ҫурчӗн пуянлӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Кӑҫал кунта Чӑваш пӳрчӗ музей уҫӑлнӑ. Тӑван культурӑпа йӑла-йӗркене, тӑван чӗлхене, хамӑрӑн йӑх-тымарсене пӗлни, иртнипе паянхи ҫыхӑнӑвне, пуян культурӑпа истори еткерне тата авалхи йӑласене упраса хӑварма май парать те. Ҫакна ачасем вӑйӑ сценка урлӑ та ӑша хываҫҫӗ. Чӑваш килӗнче аслашшӗ-асламӑшне, ашшӗ-амӑшне лайӑх пӑхнӑ, юратнӑ, хисепленӗ. Ваттисем ҫамрӑк мӑшӑра ҫапла каланӑ: Арҫын кил патши, хӗрарӑм кил тури. Хӑнасем Алексей Федоров паттӑр историйӗпе те паллашрӗҫ. Вӑл ҫак шкултан вӗренсе тухнӑ. Луганск облаҫӗнче чукун ҫул станцине нацистсенчен хӑтарнӑ чух пуҫне хунӑ. Алексей Федорова Паттӑрлӑх орденӗпе чысланӑ. Кадет класӗнче вӗренекенсем те лайӑххисен шутӗнче пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Яшсемпе хӗрсене шкул ӳсӗмӗнченех ҫӗршыва юратма, аслисене хисеплеме, тӑван ҫӗрӗн историне упраса хӑварма, ӗҫсене тивӗҫлӗ те яваплӑ пурнӑҫлама хӑнӑхтараҫҫӗ. Приступить! Вӗренӳ учрежденийӗсене юсассипе тата шкул территорийӗсене хӑтлӑлатассипе ҫыхӑннӑ ыйтупа канашлу иртрӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров юсав епле пыни ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Планпа палӑртнӑ 12 шкултан вунпӗрӗшӗнче юсав вӗҫленнӗ. Министр пур шкула та хальхи стандартсене пӑхӑнса ҫӗнетме сӗнчӗ. Ҫавӑн пекех вӑл шкул ҫывӑхӗнчи тротуарсене, ҫулсене, картасене юсама, велопарксем тума, канмалли лаптӑксем йӗркелеме тата ытти ӗҫ тума палӑртнине пӗлтерчӗ. Муниципалитетсем ку ыйтупа ӗҫлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Паянхи совещани хыҫҫӑн пирӗн икӗ объектпа уже хатӗрччӗ ҫак проектсем те. Ҫаксене кӗске вӑхӑт хушшинче ҫак стандарта илсе ҫитеретпӗр те. И чӑннипех те пирӗн район территорийӗнче ҫак шкулсен ҫумӗнче хитре тирпейлӗ лаптӑксем, ҫӗнӗ стадионсем пулмалла. Эпир паянхи тӗл пулупа сӗре мӗнле калас кӑмӑллӑ. Эпир пӗлетпӗр, кӑстакаятпӑр, эпир пӗлетпӗр мӗскерле строить тумаллине. Ҫак паян пирӗн республика ертӳҫи хамӑр ума ларнӑ тӗллевсене хӑвӑртрах туса пӗтермелле те и хамӑр район территорийӗнче ҫавӑн пек хитре лаптӑксем хӑвӑртрах тумалла. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ те тимлӗхре. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку енӗпе тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Халӗ шкулсен ҫӗнӗ стандартсене пӑхӑнса проектпа смета документацине хатӗрлесе ҫитермелле. Заявкӑсене раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен Чӑваш Енри вӗрентӳ министерствине тӑратмалла. Хӗрлӗ Чутай районӗнчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Сергей Емельянов. Ҫар 500 ҫын пурӑнакан ялсене интернет ҫыхӑнӑвӗпе тивӗҫтерес тӗллевпе сасӑлав пырать. Раҫҫей Федерацийӗн цифра аталанӑвӗн министерстви ҫак кӑтартусене шута илсе ҫитес ҫул ӑҫта ытларах сасӑланӑ, ҫавӑнта пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кӗртсе парать. Ҫавӑнпа та хӑйсен кӑмӑлне пӗлтерес шухӑшлисен патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен портала кӗмелле е чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗччен Мускава ҫырусем ямалла. Онлайн-сасӑлав чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗччен пырать. Раштав уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Раҫҫейри 1800 ял тӑрӑхне суйласа илсе интернет кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ку ҫӑмӑллӑхпа Раҫҫейри цифра танмарлӑхне татса парас тӗллевпе пурнӑҫланакан программӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. 2030-мӗш ҫулччен Цифра экономики наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршыври 24 пин ытла ялта 4G интернет пулмалла. Раҫҫейри цифра трансформацийӗн ертӳҫисен рейтингӗнче Чӑваш Ен самай ҫӳлелле хӑпарнӑ. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра республика ҫӗршывра вуниккӗмӗш вырӑнта. Федерацин Атӑлҫи округӗнче пӗрремӗш. Экономикӑри тӗп тытӑмсене цифра технологийӗсене хывассинчен пуҫласа IT тытӑма патшалӑх енчен пулӑшу парасси таран. Шӑпах ҫак кӑтартусене шута илнӗ рейтинга хатӗрленӗ чухне. Сывлӑх сыхлавӗ, хула хуҫалӑхӗпе строительство, вӗрентӳ, цифра технологийӗсене хӑвӑрт алла илеҫҫӗ. Информаци хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерес енӗпе те республикӑра пысӑк ӗҫ пурнӑҫланать. Киберхӑрушсӑрлӑх штабӗ ӗҫлет. Нумаях пулмасть вӗсем ушкӑнсем йӗркелесе хакерсемпе кӗрешрӗҫ. Ку хӑйне евӗрлӗ ӑсталӑх класӗ пулчӗ. Унашкал вӗренӳсене малалла та йӗркелесшӗн. IT-тытӑмра вӑй хуракансене патшалӑх пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшать. Ҫак тытӑмри компанисене ансатлатнӑ мелпе налук тӳлеттереҫҫӗ, аккредитациленӗ компанисен ӗҫченӗсем ипотека тӗлӗшпе ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураҫҫӗ. Вӗсене малашне тата анлӑлатма тӗллев лартнӑ Чӑваш Республикин Правительстви. Тулли мар мобилизацие лекнӗ усламҫӑсен хӑйсен ӗҫне малалла тӑсма ирӗк пур. Кун пирки ҫӗршыв Президенчӗ предпринимательсене тата ытти хӑш-пӗр категорие кӗрекен ҫынсене мобилизацилессипе ҫар службин уйрӑмлӑхӗсене палӑртакан саккуна алӑ пуснӑ. Улшӑнусемпе пирӗн телекуравҫӑсене «Гарант Шупашкар» пӗрлешӳ паллаштарать. Саккунпа килӗшӳллӗн уйрӑм предпринимательсем, учредительсем, ҫавӑн пекех организацисен директорӗсем шутланакан граждансем мобилизаципе ҫар службине чӗнсе илнӗскерсем предприниматель ӗҫне малалла тӑсма право пур. Усламҫӑсем хӑйсен ӗҫне шаннӑ ҫыннисемпе тытса тӑма пултараҫҫӗ. Ҫапла вара мобилизациленӗ ҫар ҫыннисене бизнеспа ӗҫлеме чармаҫҫӗ. Предпринимательлӗх ӗҫне малалла пурнӑҫлассипе ҫыхӑннӑ йӗркелӳ ыйтӑвӗсене татса пама вӗсене 5 ӗҫ кунӗ параҫҫӗ. Ҫын пурнӑҫӗн ытларах пайӗ ҫул ҫинче иртет. Ҫавна май ҫул этем ӗмӗрне татма пултаракан хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Юпа уйӑхӗнче ҫеҫ республикӑри ҫулсем ҫинче 818 инкек пулнӑ. Вӗсенче 1040 ҫын аманнӑ, 94-шӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Халӑха синкерлӗ лару-тӑру йӗркеленесрен асӑрхаттарас тӗллевпе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн ӗҫченӗсем тӑтӑшах рейдсем ирттереҫҫӗ. Кӗркунне ҫул ҫинчи инкексен йышӗ ӳсет. Ҫакна кун кӗскелнипе, ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫынсем тимлӗхе ҫухатни, яланах васкани, ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсене асӑрхаманни инкексен тӗп сӑлтавӗ пулса тӑрать. Юпа уйӑхӗнче ҫеҫ Шупашкарта ҫуран ҫӳрекенсемпе ҫыхӑннӑ 11 инкек пулнине ҫирӗплетнӗ. Вӗсенче тӑватӑ ҫын вилнӗ. Пирӗн нерегулируемый тата регулируемый ҫул каҫмалли ятарлӑ вырӑнсенче кӑна каҫмалла ӗнтӗ. Каҫнӑ чухне ӗнтӗ яланах тимлӗ те асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫул урлӑ каҫиччен машинсем чарӑннине ӗнтӗ пӑхса тӑрсан ӗнтӗ ҫав машинсем чарӑннӑ хыҫҫӑн кӑна каҫмалла ҫула. Ҫул урлӑ каҫмалли вырӑн пур пулсан та хӑшӗ-пӗрин вӑхӑта сая ярса унтан утас килмест иккен. Ҫакнашкал тӗслӗхсене Шупашкарти ҫырла тӑкӑрлӑкӗ ҫывӑхӗнче те час-часах курма пулать. Хӑвӑрт чупса иртетӗп текен шухӑшлисене ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн ӗҫченӗсем рейд вӑхӑтӗнче те асӑрхарӗҫ. Вӗсем кашнийӗнпех калаҫу ирттерчӗҫ, йӗркерен пӑрӑнни вилӗм патне илсе ҫитерме пултарнине аса илтерчӗҫ. Водительсен малти пыракан машинсем ҫын умне пуриччен те хӑйсен дистанцине ик хут, виҫ хут нумайрах тытмалла ӗнтӗ. Ҫул урлӑ ятарлӑ каҫмалли ҫӗре ҫитсессӗн водительсен питӗ тимлӗ пулмалла. Мӗншӗн тесен ку ҫанталӑкран ӗнтӗ вӗсем ҫул ҫине тухакан ҫынсене курмасан та пултараҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ Шупашкарти ҫулсем ҫинче 323 инкек пулнӑ. Вӗсенче 11 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ҫул йӑнӑшсене каҫармасть. Ҫакна кашнин асра тытмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Игорь Зверев. Агропромышленноҫ ҫитӗнӗвӗсем, ӑслӑлӑхри ҫӗнӗ меслетсем, ял вулавӑшӗнчи ҫӗнӗ кӗнекесем. Йӑлтах ҫак ӗҫсем «Ял вӑйӗ» проектра. Паян ӑна Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче пахаларӗҫ. Ну, шутла пӗлсен питӗ вӑхӑтлӑ ҫак ӗҫпе ӗҫлеме пуҫланӑ тесе. Шӑпах ҫак сӑмахсенчен пуҫларӗ республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов республикӑри тӗрлӗ библиотекӑран пухӑннӑ ӗҫченсене саламланӑ май. Агропромышленность комплексӗнче вӑй хуракансене тӗрлӗ ҫимӗҫ туса илекен предприятисенче тӑрӑшакансене ку тытӑмри ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен пӗлме ҫӑмӑлрах пулӗ. Ятарлӑ кӗнеке, хаҫат-журнал ал айӗнче пулӗ. Паян эпир ҫак комплекссене хатӗрленӗ, вӗсене 40 кӗнеке майлӑ паратпӑр. Ҫак проекта эпир чи малтанах ял хуҫалӑх специалисчӗсемпе пӗрле ирттересшӗн. Вӗсене библиотекӑна чӗнсе ҫӗнӗ технологисем, ҫӗнӗ майсем пирки каласа кӑтартасшӑн. Ҫавӑнпа та унсӑр пуҫне эпир библиотекӑсенче. любительское объединение, клубсем ҫемпе пуҫтарасшӑн. Мӗн тесессен кашни енӗпе хастар ӗҫлекен ҫынсем питӗ нумай ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсен опычӗ пирки каласа кӑтартнӑ чухне те, каласа панӑ чухне те питӗ интереслӗ пулмалла пек туйӑнать пире. Пӗтӗмӗшле илсен пирӗн ялти библиотекӑсен ӗҫне ҫӳлерех шая хӑпартасшӑн. Кӗнекесенче тӗрлӗ усӑллӑ информаци, ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗхе тӗрӗс апатлантарассинчен пуҫласа пахча ҫимӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси таран. Ял хуҫалӑх аталанса пырать. Ял ача садӗнчен пуҫласа агролаборатори классем уҫӑлаҫҫӗ, шкулта та вӗрентеҫҫӗ. Пирӗн библиотекӑра та ҫакӑн пек кӗнекесем пулни питӗ савӑнтарать. Интернетра пӗтӗмпех вуласа пӗтереймесен те кӗнеке ал айӗнче пулни вӑл яланах пулӑшу тесе шутлатпӑр. Проектпа килӗшӳллӗн ял, район библиотекисенче семинарсем те ирттерме палӑртнӑ. Ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑнине пула республикӑри аграрисен иккӗмӗш ҫӑкӑра пухса кӗртессипе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем пур. Паянхи кун тӗлне республикӑри мӗнпур лаптӑкӑн 78 процентне кӑларса тирпейленӗ. Анчах хирсенче тата 1000,5 гектара яхӑн ҫӗрулми тӑрса юлать. Чӑваш Ене килекен ҫумӑрсем ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене шар кӑтартма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та юлашки кунсенче вырмана вӗҫлеме тӑрӑшмалла, палӑртнӑ Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов республикӑри район администрацийӗн пуҫлӑхӗсемпе ирттернӗ ларура. Ҫӗрулмине юр айне хӑварма парас мар тесе аслӑ шкулсенче вӗренекенсем те туслӑ йышпа хире тухнӑ. Лекци вырӑнне уй-хирти ӗҫ. Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн студенчӗсем хальхинче пӗлӳ ҫуртӗнче мар, уҫӑ сывлӑшра, ҫут ҫанталӑк ытамӗнче. Хастар ҫамрӑксем Муркаш районӗнчи «Ударник» пӗрлешӗве ҫӗрулми пуҫтарса кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Ӑмӑртмалла ӗҫленӗрен уй-хир те самантрах пушансах пырать. Акӑ пӗр сехет ҫурӑрах ҫамрӑксем виҫӗ йывӑр машинӑна ҫӗрулми тултарчӗҫ. Хӑйсен ӗҫӗпе студентсем аграрисене пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Самантпа усӑ курса ҫамрӑксем ҫӗрулми вӑрлӑхӗсемпе те паллашаҫҫӗ. «Ударник» пӗрлешӳре, сӑмахран, пысӑк тухӑҫлӑ тата элитӑллӑ вӑрлӑхсем лартнӑ. Вӗсен йышӗнче «Невский», «Ред Скарлетт», «Ривьера». Хирти ӗҫ туслӑха ҫирӗплетет, кӑмӑла ҫӗклет, тупӑш та парать. Ҫӗрулми пуҫтарма хутшӑнакан кашни ҫамрӑках предприяти ертӳҫисем укҫапа хавхалантараҫҫӗ. Туслӑ йышпа, пӗрлехи вӑйпа кирек мӗнле ӗҫе те, тӗллеве те пурнӑҫлама май пур, палӑртаҫҫӗ студентсем. Муркаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сӗренпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.